Ini ya, ini kerja. Salah satu boleh kasi masuk di enjin, masuk pigi pam, masuk pigi oil pump, itulah oil pump sumbat. Inilah punca dia. Mana ada begini tompinai kan? Kita perlu gam dia sini. Ini, tengok yang ini sisa dia pi mana sudah. Ini confirm dia pigi oil pump sana. Dia pigi tu oil sump. Tengok ni. Ini pun satu. Tidak boleh gam. Kita gam di sini saja, di luar. Ini tidak boleh ini begini ni. Ini pun saya mau kasi lari ni. Nggak boleh. Kita gam di siring-siring saja di sini. Jangan kita gam di dalam. Tidak boleh ni. Ini boleh menyebabkan sumbat oil sump ni. Jadi kalau sudah sumbat, minyak tu confirm dah lambat naik. Tengok ni sisa dia mana sudah. Kan? Ini saya mau buka ni. Nda boleh. Ini pun saya mau kasi buang ni. Ini. Tidak boleh buat kerja begini. Kalau kepada kawan-kawan semua, kalau mau gam, pastikan kita gam di luar. Ini nda perlu gam sudah tu tompinai. Nda perlu gam sudah. Tidak perlu gam sudah di dalam ni. Tidak perlu sudah ni. Alright, saya teruskan kerja. Saya sudah pasang cam. Cam sudah pasang. Sekarang saya mau pasang cap lagi ni untuk tu kenari merah ke batu. Okey, tompinai.